teledu tan ddig. Rhy fach I gael crwydro o gwmpas, heb mam wrth yn hwt, diolch yn dig. Rhy fach I gael dewis fy nillad a stil gwallt, a mam bron o'i chwo. Fasiynol neu beidio, dim peryg yw'r ateb a gaf I bob tro. Ond rhywsut mae pethau yn newid pan fo mymryd un o lanast ar lawr. Mae'n bryd I ti gadw dy stafell yn dwt, rwy ti'n llawn digon mawr. Mae'n anodd iawn dallt o'r busnes, does neb allu smonio ti ni, ond pan fydda